Amani sampili jotoni laibumao bwswk kotor, kwrwi aboni sujaknai. Kwrwi o hayungo amani kosol mungsa manwi. Kwrwi amani khurio tongthokmani hai o hao mungsa khatungmung. Phiyaba joto bumani kwpalo kwrwi. Bwsarokni soi kubui, hamjakma tei khairokma mannani. Kokti salo hayung ama sal. Aboni bagwi a salo hayungni joto amano borom rwi muitu khlaio chwng chini khorang. O hayungo nwng hai kebo aswk naithok kwrwi. Ani ama hai, o ama, o ama, ani ama, o ama. Achaiya sinino chwng manwi phaio amani hamjakma. Bwsano hamjakmani, bumani o hamjakma nukna nangya mwkhang, mana nangya bahai. Amani o sampili jotoni laibumao bwswk kotor. Kwrwi o hao abono sujaknai. Kwrwi o hayungo amani kosol mungsa manwi. Kwrwi amani khurio tongthokmani hai o hao mungsa khatungmung. Phiyaba joto bumani kwpalo kwrwi bwsarokni soi kubui hamjakma tei khairokma mannani. মাতৃ দিবস উপলক্ষে সকল মাকে আমার শুভেচ্ছা রইল। যেহেতু কোভিডের প্যান্ডেমিক সিচুয়েশন, আমরা পারছি না এটা মাতৃত্বটাকে ভালোভাবে একটা সেলিব্রেশন করতে, কিন্তু তারপরেও আমরা নতুন মা যারা আছে বা আগে মা যারা, সবার, সকল মাকে মন থেকে শুভেচ্ছা ও অভিনন্দন। মা নিয়ে, বাচ্চা, মা দুজনই ভালো থাকবেন। আর মাতৃত্ব সবসময়ই সব কিছুর ওপরে রয়েছে, থাকবে। আর আমরা এটা দেখা, মানে আমাদের দেখা দরকার যে কী করে আমাদের বাচ্চাদেরকে এই প্যান্ডেমিক সিচুয়েশনে আমরা ভালো রাখতে পারি। সবচেয়ে জরুরি যেটা, সেটা হচ্ছে মাতৃত্বটা। তো আমার বাচ্চাটা কী করে সুস্থ থাকবে এই প্যান্ডেমিকে, সেটার দিকেই আমার যেন সবসময় ধ্যান থাকে। সকল মাদের বলবো, নিজেদেরও খেয়াল রাখুন। আপনি সুস্থ থাকলেই আপনার বাচ্চাটা সুস্থ থাকবে। ভালো থাকবেন, সুস্থ থাকবেন, আর নিজেদেরকে একদম সুরক্ষিত রাখবেন। Chwrai phuru khaklabo ano nao rwchabwi hene langmani ani amale. Kokti salo hayung ama sal. O salo hayung gwnangwino amano muitu khlaiwi khlaijago ama sal. A salo jotono amano borom khlaiwi muitu khlaio. Bwsarokni bagwi yapharjak o hamjakmano. Aboni bagwi a salo hayungni joto amano borom rwui muitu khlaio chwng chini khorang. O hayungo nwng hai kebo aswk naithok kwrwi ani ama hai. Mangpili tisanai Pranobni logi chini khorang bureau. O ama.